How to say today in Thai. วันนี้ วันนี้ That word is cut in half. If you look, the first half, wan, is flat tone, and the second half of the word ni is a high tone word. So, or a high tone syllable actually. So to say today, วันนี้ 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 All right, now let's listen to Daisy use the word วันนี้ which you know as today, in a sentence. เพื่อนของฉันอยากไปซื้อของวันนี้เพื่อนของฉันอยากไปซื้อของวันนี้ Thank you, Daisy. That sentence meant my friend wants to go shopping today. It's part of a bigger lesson over on my website, which is talkthaitoday.com.